Proszę, jesteś zadowolona? Będziesz musiała zrobić o wiele więcej niż tylko mnie zadowolić. Musisz zrozumieć, że twoje dawne życie się skończyło. To początek nowego, a ono należy do mnie. Bierz się do roboty i nie chcę słyszeć żadnego narzekania. Inaczej pójdę prosto do Eryka. Wiesz, gdzie jest łazienka? Możesz zacząć od niej.